kenapa sih? Woi. Woi. Woi, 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 woi. Hah? Hey. Mama. Aku tadi lagi ngulet, gak sengaja. Hehehe. Oh, itu videonya kayaknya masih nyala deh. Video apa sih? Kita kan nonton lagi. Itu loh, itu. Tuh lihat. Itu apa? Mana sih? Hai teman-teman, kembali lagi di channel Aiko dan Yuriko. Kali ini aku mau bikin drama guys. Kalau mau tahu itu ya guys, like, subscribe dulu ya sebelum ketinggalan dramanya. Oke, aku hitung sampai 3 ya. Kalau belum, like cepetan. 1, 2, 3. Nah, kalau udah, aku mau ngucapin terima kasih ya kalau yang udah like. Oke, kita akan langsung ke dramanya. Oke. Kakak, ini ada konten nih kak. Apalagi sih dek? Di sini ada konten. Konten apa lagi? Kan kita udah janji. Adek. Iya maaf kak, tapi ini penting banget loh. Penting apanya sih dek? Ayo cepetan. Kakak mah tunggu bentar dong. Masa gitu aja kakak nggak mau? Ayo cepetan. Kakak bukannya nggak mau deh. Tapi masalahnya kita udah janji sama teman kita. Teman kakak siapa? Aduh, teman kita berdua deh. Enggak bisa. Aduh, aku mau udah capek kalau ngomong sama adik. Kenapa aku panggil kakak ya? Aku juga kenapa aku panggil kamu adik? Kita kan temen. Aduh, capek deh. Aduh, aku lupa ya sis, maaf. Iya nggak apa-apa. Yuk kita ke belakang dulu, mau nggak? Boleh juga, yuk. Hah? Itu apa? Sis. Kenapa apa lagi sih? Itu apaan? Oh itu kayak kameramenku. Kameramen? Iya sih. Tapi aku bingung loh. Bingung kenapa sih? Aku mau tunjukin apa ya? Oh ya, lupa. Kamu sana dulu deh. Oh ya teman-teman, aku punya satu orang namanya Aiko. Nah, oh ya, itu guys, apa namanya ya? Boleh nggak aku tunjukin dirinya sambil aku ini apa? Ngonten. Iya, maksudnya sambil aku ngonten guys. Boleh nggak? Yang boleh komen ya. Yaudah, aku panggil dulu ya. Kakak Aiko. Oh, Kakak Aiko. Apa? Sini. Tolong gerakin kami ya. Ya. Guys, aku. Oke. Siap. Mulai. Action. Aduh, maksud kamu itu kita mau nonton bioskop? Iya, aku udah lama nih mau nonton bioskop. Boleh gak? Tapi uang aku gak cukup. Nanti kita patungan santuy. Yuk. Akhirnya nyampe juga. Yuk. Kita duduk di mana? Mana ya? Aku juga gak tahu nih. Tunggu. Kita dapat nomor 24 kan? Iya, itu 24. Oh iya, di sono ya. Waduh, aku lupa. Kamu yang ngajakin, kenapa kamu yang lupa? Hehe, maaf lah sis. Maaf. Ya sudah, kamu nonton sendiri. Aku mau pindah tempat.
Sis, kamu mah ngambek terus. Aku bukannya mau ngambek, kamunya yang pelupa. Ya aku nggak pelupa. Ayo udah sana. Mau pindah tempat aja. Sis, kita dapat bangku sama nih. Sama apanya? Ini 25. Habis 25 berapa? Sebelum 25 24. Aku dapat 24. Aduh, jangan lagi dong. Itunya mungkin kamu kena azabnya. Wah, itu apa? Itu kayak gituan drama lah. Oh gitu. Aku ngantuk banget nih. Pulang yuk. Boleh? Guys, dadah dulu ya. Aku ngantuk nih. Dadah. Dadah. Sis. Iya nih, aku juga ngantuk. Dadah guys, bye. Ayo dong. Itu aku lagi liatin itu. Beberapa jam kemudian. Segar sekali. Habis bangun emang enak. Kamu kenapa? Kamu kenapa sih? Woi. Hah? Mama. Aku tadi lagi ngulet, gak sengaja. Hehehe. Itu videonya kayaknya masih nyala deh. Video apa sih? Kita kan nonton lagi. Itu loh, itu. Tuh lihat. Itu apa? Mana sih? Mana? Nggak ada loh. Barusan tadi ada kok. Barusan tadi ada loh. Benar. Nggak ada. Buktinya aja nggak ada. Nggak ada loh. Aduh. Apa-apaan sih kau nih? Itu loh. Woi. Itu loh. Apa sih? Oh iya. Itu ngumpet. Oke guys, segini dulu ya videonya. Kalau kalian mau lanjut keseruannya, nanti kalian tulis aja di komen kayak gini ya. Kalau contoh ya, ini contoh dari aku. Kak, kalau bisa juga kayak gini ya. Kak, video selanjutnya dong Kak, please. Atau juga bisa, Kak, video selanjutnya dong. Gitu ya guys. Nah, kalau nanti aku ada apa namanya ya? Ada keseruan lainnya, nanti aku kabarin deh. Oke? Bye-bye. Assalamualaikum.